Family member sob bhal ase na? Bhal ase. Dukan bhai na invite kura toh. Aji guardian kura toh aji start hoi ase sob. School toh dukan ase na? Rasta toh chinta nokoribo, moi banai dibo public khan ke. Moi olop tangka pabole ase. Etu piche toh pura banai dibo etu khan. Aro dukan study bhal kuribi. Job toh offer moi dibo. Thik ase, company la tamo. Ekbar dukan moi ekbar bi visit kuri ja nai. Ipali thakibo koina toh jana nai de. Hoile bi aji bishi khushi pai ase. Sob manu bohi, moi kotha ekta duita kobo. Dukan ke washing machine lage na nalage? Lage. Kiman dam laga lage? 35,000. Etu toh moi la pocket money ase. Olop dam lagao kobi. 1 lakh lagao. Kunba gari lage, gari? Lage. Moi laga bagan sapha kuribole ahibi, moi di dibo free. Biya hoile bi aji laga chief guest toh moi ase. Aro etu la headmaster kun ase? Kun ase headmaster? Sir, mati ase. Come here, come here. Come, come, sir, please. Sir, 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 please. Sir. Sir, morning. Morning, morning. Wait, wait, wait. Etu sob tui la school ase na? College ase na? Student ke kina treat kore? Headmaster. Assistant ase tui? Oh, bhale ase na? Eko chinta kuribole nai de. Etu na moi kala kurina na black tak mari dibo etu khan sob. Gari bi ekta ekta offer dibo. Aro bacha khan ke pen ekta ekta dibo. This time toh moi poisa bishi nadibo de. Chief guest hoile bi. Dile 25 lakhs toh aram para eni di dibo. Pocket money ekjon ekjon ke dibo. Sob combine hoi de. Bishi thanks, bishi thanks. Sir, sir. Cha khabi, cha khabi. Porsu din pra Hong Kong te ahise, Hong Kong pra ahise. Aro moi Hong Kong pra ahi kena tate Hong Kong junction te rukhi ase ek rati. Aro aji morning eneka gari pra ahise. Hoile bi manu khan pra janibo mon, apni family hoise na kineka? Ita tak tu single hi ase. Chukra mane? Moi ita chukra ase, hoile bi maiki khan bishi kita thaki, etu pra ekta maiki sundor bisari ase. Hoile bi bishi bhag toh single nathakibo, olop joldi shadi kuribo, moi bi koshish kuribo. Another question, apni yate aha toh kina khushi paise na nai? Ai, bishi khushi pai ase. Dukan pra welcome kura aro kotha koa hisab te toh moi mon bishi khushi pai ase. Aro Etu din ahibole moikhan bi next year karne bi prarthana kuri thakibo sob manu khan para na janai di ase. Thank you, sir. Ekta duita advice dibi apni para. Sir, bro. Student khan ke kina kina thakibo. Thanks, ena time dia karne. Student bi bishi ahi kena ase. Eko dibole nathakile bi advice ekta duita dibo. Kunba bi tui ke school jabi koina nokobo de. Moi ekla koi ase, school jabi, moi nishina hobi. Proud feel hobo. Etia moi poisa kiman pai ase, jani? An moi laga maiki laga underwear kini bole 3000 ta aram para jai ase. Etu nishina proud feel. Aro sir, kotha ekta, Nike, Nike, Nike na aro. Hong Kong te ekta ase to. Hong Kong te ekta ase to, yate aise koile moi single to. Mota kote bobo tate maiki ekta ekta. Buji paise na? Etia moi yate maiki ekta lobo. Aru alag te jabo, tate bi maiki ekta. Mota to. Etu nishina koribo lage. Maiki te ki? Poisa pai jale, poisa pai. Etu karne maiki laga kotha toh yate para chari dibo. Moi bishi kobo mon jaga toh etu khan ke school nopuribi, kam nai. Moi bi pura nai, politics kheli na hoa laga ase. Thik pra hunibi de. Hosa koi ase. Bodyguard pra jani, moi laga bodyguard pra. To ekjon pra bi jani. Moi kina politics hoise koi na. Maiki ke rape kuri kuri bera ase to. Na, class kom ba ni, dukan bi na dangor bi. Uniform lagai na berai na thakibi, loss hi loss ase. Kotha kobo koile kobi, moi aji clear kuri dibo to ke. Kiba dukh sukh thakile koi dibi moi ke, moi sob kirai dibo, poisa to, poisa karne to chinta nokoribi. Headmaster khan ahi jabi, ene uthibi, uthibi. Single thaka khan koi dibi na, aji di dibo to khan. Single ase na nai? Nai, kunba uthibole nai. Kile iman chupchap? Maiki available ase de tai. Video to post kori na ekbar.